Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Center laga representative Naga peace talks karne AK Mishra aro Naga political groups itu moina next round of talks lubole nishina ase. Kohima Bench Guwahati High Court pra state government ke State Mental Health Authority to 3 moina bitor te functional kuri dibole janaise. Central government pra Tripura ke football infrastructure development kuribole karne rupees 20 crore release kuri dise. Elon Musk laga company Starlink pra Ukraine ke satellite internet service di ase. Government of India laga representative Naga peace talks karne AK Mishra aru Naga political groups jaldi next round of talks aru lobole nishina ase koi kene khobor paise. Sources pra kowa toh Mishra itu moina Nagaland te ahi kene Naga groups logote meeting lobole ase koise. Date ketia hobo itu fix hua nai. Expect kuri ase ki Manipur Assembly elections khotom hua loge itu meeting bi shuru hobole kotha ase. Manipur Assembly elections laga second phase polling March 5 tarik te luise aru counting March 10 tarik te di kena ase. Government of India representative ahi kene Naga political groups logote meeting lobole ase kowa toh yate state te bi state government pra March 9 tarik te consultative meeting fix kuri kena ase. Alag alag issues including Naga peace process bi discuss kuribole. Nagaland te assembly elections next year hobole ase aru Naga political issue bi etia jaldi resolve kuri lobole ekta urgency thaki ja nishina ase. United Democratic Alliance, UDA laga chairman TR Zeliang pra kowa toh UDA government bi one last push di kene itu sal Christmas na puncha age te Naga political issue toh resolve kuri dibole koi kena ase. Kohima Bench Guwahati High Court pra state government ke State Mental Health Authority ke aha 3 moina bitor te functional bonai dibole direction di kena ase. Justice S Serto aru Justice Devashish Barua pra koise ki Section 45 aru 73 State Mental Health Authority Act 2017, junto May 29, 2018 te introduce kurise. Itu pra every state government ke State Mental Health Authority aru Mental Health Review Boards set up kuribole lage. Aru itu bi act enforce hua laga 9 moina bitor te inika di kene thakise. Judges pra kowa toh State Mental Health Authority constitute kuri kene thakile bi non-functional ase, kile mane rules frame kora toh finalize kora nai aru required funds bi nai. Itu karne court pra state government ke ketia tak State Mental Health Authority functional hoi jabo, itu instruction state government laga advocate ke hudise. State government laga elected members under UDA aru alag alag tribe laga organizations, civil society organizations March 9 tarik te consultative meeting lobole ase. Naga peace process aru ULBs, urban local bodies te 33% women reservation laga discussion lobole. State government pra itu consultative meeting te duita issues drop kuri dise. Discuss na kuribo koise. Itu NLTP, Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989, aru AFSPA, Armed Forces Special Powers Act, itu duita issues list pra ulai dise. Poila te dia notification pra. Government sources pra kowa toh itu duita topics drop kuri dia time komti hua pra ase, aru next time discuss kuribo koise. Kunuba public leaders pra koise ki Naga political issue toh already bishi bar discuss kuri luise iman sal karne, aru itu bar bi consultative meeting te ki karne kuribo lage, inika koise. Shillong te Sunday din te bomb packet ekta pa piche te citizens bishi chinta hoi jaise. Itu bomb Nongthymmai Sports and Cultural Club Jingkieng te indoor stadium bitor te paise. Bomb packet te "To Sherwin, bomb inside, do not touch the wires" inika likhi kene thakise. Shillong Police laga bomb disposal team jaga punchi kene bomb ke sa piche te janise ki itu hoax, misa ase. Professor Sherwin Sunguo tai laga ghor indoor stadium laga osor te ase, aru tai Special Director General of Police laga sister-in-law ase koi kene police pra janaise. Manipur te kom se kom six NPF workers ke Indian Penal Code, IPC, aru Representation of People's Act 1951 laga hisab te etu choi jun ke book kuri kena ase. Second phase polling March 5 tarik te lua time te NPF candidate D Korungtham, Tengnoupal Assembly Constituency laga party workers polling station punchi kene ulta pulta kam kurise koi kene report ulaise. NPF workers around 40 takhan polling materials, EVM machine damage kurise aru polling officials ke bi threaten kurise koi kene khobor paise. March 5 tarik te 22 assembly constituencies polling jaise second phase elections te. Manipur Assembly elections laga vote counting March 10 tarik te lobole ase. Ministry of External Affairs pra Ukraine ke humanitarian assistance pathaise. Etu relief effort te medicines, medical equipments aru relief materials Indian Air Force flight pra lui kene Ukraine tak punchise koi kene Ministry of External Affairs, MEA pra janaise. Indian Air Force flight pra 6 tons relief materials Romania tak aru 9 tons materials Slovakia tak punchai kene ase koi kene MEA pra update dise. Etu opor te India pra age te bi char bar humanitarian aids saman khan pathai kene ase koise. National Disaster Response Force, NDRF pra bi neighboring countries punchi kene Ukraine karne relief aru humanitarian aids supplies di kene ase. Central government pra Tripura ke football infrastructure develop kuribole rupees 20 crore release kuri dise special assistance laga hisab te. Etu funds pra charta football stadiums upgrade kuri kene synthetic ground pabole ase koi kene Tripura Sports and Youth Affairs Minister Sushanta Chowdhury pra koise. Tripura Football Association pra koise ki state te football bishi dangor potential ase aru good players bi ulabole pare, kintu thik thak infrastructure nathaka pra players top level tak jabole napari kene ase koise. Sob dangor tournaments AstroTurf ground te khele. Tripura players AstroTurf te khela laga experience iman nai. Etu karne etu funds pra bishi improvement lui ahibole ase koi kene Sports Minister Chowdhury pra koise. Ukrainian President Volodymyr Zelensky pra SpaceX founder aru chief Elon Musk ke thanks janaise. Ukraine ke Musk laga company Starlink pra satellite internet system shuru kuri dia karne. Musk pra Ukraine karne words aru deeds, kotha aru kam pra bi support dikhai dia karne bishi grateful ase koise President Zelensky pra. Next week aru bi notun batch Starlink internet systems destroyed cities karne set up kuri dibole ase koi kene Kiev city mayor aru former heavyweight boxer Vitali Klitschko pra koise. Russian army pra Ukrainian cities attack kuri kene bomb kora pichete internet aru phone connections Ukraine bitor te bishi jaga te nathaki jai kene ase.